Amahoro yaraje, amahoro yaraje, amahoro yaraje, Mukike yaraje. Hari ku munsi wa kabiri igenekerezo rya 18 ndamukiza ibihumbi 2023 aho mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yagendera koperative y'intangarugero ikanyunya imukike mu ntara ya Bujumbura hamwe na koperative sangwe Gasenyi mu Rusaka mu ntara ya Mwaro. Ariko kandi muri amakomine abiri umukuru w'igihugu akaba yaragiranye inama n'abahurikiye mu makoperative atandukanye yo ku mitumba. Ugo rugendo rero umukuru w'igihugu yarutanguye agendera imirima y'ibiraya ya koperative sangwe Kanyunya irongowe na musitanteri wa komine Mukike. Mahegitari 19 amaze kuvamwo amatoni amajana 312. Umwimbo ni mwiza. Yego. Avuye muri iyo mirima Evariste Ndayishimiye akaba yaciye agendera umworozi wa kijambere yorora inka. Mu kiyago yagiranye n'uwo mworozi bakaba basanze bikwiriye ko abarundi bose bavyaza umusaruro amahoro mu kugwiza ibikorwa vy'iterambere. Nakaya kama kuko yatworore mu nzu mwana yuko bakitabiri aho n'umworozi umwe ari ahantu kumbe twashobora gushika vyoroshe. Natwe twoja mu muhana wundi ohaza twimviriye dusanga ziri mu nzu kandi ari inka za kijambere. Rero bigashora amati Bujumbura mahera bazaregeranya hanyuma imirimo bakimbura bimwe gafungurira gashora. Je novuga nti uya abene yo bakomeye Mukike nabatunze nta bakene barimo. Nziza cyane ndibuka umwaka naza muri komine hariya kuri paroisse Mayoyo ico gihe inzara yari yabateye hanyuma ndazi yuko twagiranye ikiganiro n'abene gihugu ndabwira nti igihe cyose ibi byatsi bitaribwa bizoguma biruko inzara ibateye mukiriko ndibuka mvuze nti irishinge ni muri hindure irirashobavamwe ibiraya hanyuma hari wavuze ngo inka zacu nazo zirishe he izo nka nazo nyene urazi ntizari zivyibushe zakabwe kamwe menshi ryari litiro rimwe none rabo ngene bimeze ikintu ca mbere je nshima nuko murabumva kare ngaha muri komine yaranezereje numvirije ngene ndandaronka amaraporo ndumviriza ingene bimeze ndavuga nti ntegereza kuzoza kwirabira kuko nabibonye imbere none uburenze kora ingene bimeze kandi ndabona yuko muronka mufatira karero mutama mbe witwa kirigana nayo bagiye kubagomba Dismas ntagiye bageze na ryawe ndabona yuko tabitanguye vuba wewe wavyiyumviriye gute ku ntango ugitangura niho nshaka wari umukozi wa leta wari hanyuma ufata ingingo gute yego mejewe nkuko muyivuze nyakubahwa mukuru w'igihugu jewe nari umukozi wa leta nakora mu hinguru ry'icayi Otebe aha mwijenda hanyuma ndakukuruka mugabo rero nakukurutse nari nsanzwe ndabikora mugabo nkabikora mbayikanije n'akazi ntivyakunda neza kubera ivy'akazi umwanya w'akazi waba muremure ivy'ubworozi rero bikamera nk'ibincanga gatoya nk'ubu rero je maze imyaka 7 nkukurutse aho nkukurukiye rero naciye ndabironkera umwanya nca ntangura rero niho naciye kare nari ntunze inka zicanze za kijambere n'inka tuvuge bita amasayiware hanyuma mugo izo sayiware nkabona ko da produce nk'amata zitazana umwimbo w'amata ukwiye mu nyuma rero hakagira abantu baza barampanura ati we kufise ubwatsi ukagira umwete ukagira iki gutyo ati rongera nderi nka za frizone zibe nkeya abari zutumwe nizo zizana amata menshi nca ndabigira uko wowe ndabigize uko nk'ubu umwimbo w'amata nko ku kwezi tuvuge ndashobora kuronka nk'umuriyoni n'ibihumbi 200 vy'amata. Urumva rero nkaba ndonse icuhiro cazo nkaba ndonse ubwatsi bwazo nicarire nyene abakozi bagica gutyo reka ziritunze mu bisanzwe hama nanje akanoti ka pension bantekerera ku kwezi gaca ndakanywa kajupa ngira ngahagarara mu bandi nuko ndabikira ikintu kintangaje ni kimwe ubu mbona umenga niho bayeho neza kuruta ugikorera kiri umukozi usaba akazi niko ndabiraba ndakunda kuvuga nti burya abantu bamenye ko iterambere riva ku muntu ariko yikorera ivyiwe ndetse abikorera ivyabo nibo bateza imbere n'igihugu kuko nibo novuga nti barema itunga kuko urumva ukoresheje isi na mahera tarahari ugakurayo ayo mahera ushoye
haratanga amakori amatagisi kugira ayo matagisi naca afasha mu guhemba abarimu abaganga kubaka amabarabara ivyo vyose novuga yuko wikorera ivyo ni wateza imbere igihugu ko nk'ubu ndazi yuko wewe ku mwaka nk'ubu tugiye kuraba ikomine amahera ironka kubera wewe ni menshi ku buryo rero ikomine irimwo abantu bateye imbere bose ariko barakora gutera imbere nibisanzwe cyane niyumvira yuko ikomine iri kuriyumvira erega mparanda bivuga so kuvuga ngo uguma hanyene ibyo ufise byose bari umutahe nk'ubikomine uca wiyumvira umutahe mwari mufise mu mwaka wa 2018 muca uva mutuno munsi rero n'umutahe rutaguje bega mu myaka 5 bizaba bimeze gute muguma mwiyumvira ico bateza imbere nk'ubu rero komine irashobora kuvuga iti tugire rero urundi koperative runini habe muva muti dutanguze nk'imiliyaridi 2 dukora ikintu nk'umukakora ihinguriro gushikaho intara zose zoza gusuma muri iryo hinguriro birashoboka kuko murabona yuko ari ibintu byoroshe cyane iki kintu ndagikengurutse cyane kubona muri ko muraduga ego nivyo abarundi mwazi niwara yari yapfuga ngo yaraye ubusa marantwenge ariko ndabaza nk'umuntu niwariye ngweka none kutagwaye kwashi ko ntabona ugendera ku magufa uyaza kubura kubwira ko inzara imwishe ugasanga ntiyonze ugasanga gwaye kwashi bwa kwemeza ko inzara imwishe hajya rero mu bisaje cyavuga nti kwavuze ko inzara imwishe rero narondera indya rero narondera hari abavuga ngo inzara iratwishe none inzara ikwishe uca wicara uca ucukora kugira uronke ivyo ufungo hari abandi bacavuga inzara iranyishe ni mungaburire oya gusega sivyiza na gatoya ndakengurukiye rero cyane cyane mu sitanteri ubwo impande y'abene gihugu uzurabahimiriza umunsi umwe nihumuka nzoza kuraba hajye bambwiye numvise umenga niho hari itunga ryisha ahubwo kuruta umaze kumbwira ko koperative ifise amamiliyoni arenga 300 bafise n'imirima aho nca numva none koperative 11 bambwiye ziri mu ikomine wumva uteranije amahera ari mu ikomine angana iki n'itunga rikomeye cyane kandi bimpa ukizere ko no Burundi kuko ikomine yari iteye inyuma kandi simbeshe yari iteye inyuma uravye rero aho ikomine bigeze amakomine yose yomera nk'uko mu Burundi twasubira kwidodomba ngo turakeye reka rero tuze turatera intege abandi nzogira nze ndabwira abandi bo mu yandi makomine ndabwire ntigenda imukike bababwira iyo bava babereke naho bageze kuko burya muberetse muti twebwe twarabakene ngaha inka ya kamwe litiri imwe muguno munsi ni murabe bose acavuga ati none tweho hari we riri umugongo natwe tuje kubigira dukore cyane igihugu cyacu gitera imbere iyo urose amahoro nta kindi none amahoro twayakoresha iki kintu sibikogwa tuze turashimira Imana yaduhaye amahoro duce rero dukamisha Mukike umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yaciye agirana inama n'abahurikiye mu makoperative sangwe yo ku mitumba Rusaka neza no munsi kubona ndi kumwe namwe gaha muri komine nziza Mukike mu Rwanda nshoboye kuvuga ngendeye ikomine ntagendeye intara kuvuga ngendeye ahandi naho ngenda mu ntara tugakora mu ikomine y'Icyankiyi mugabo no munsi naje Mukike kandi nezerejwe neza nuko ndi kumwe nabo tuvuga rumwe ku rugamba turiko ubukene ndanezerewe cyane Evariste Ndayishimiye akaba yaciye ahakanya abarongoye amakoperative azi imbere y'ayandi mu migambi y'iterambere ngo bashinga intahe yiyo bavuye naho bageze nk'userukira rero koperative sangwe yandaye ifite ikibanza ciza ngaha muri komine Mukike mu kwiteza imbere ico kibanza ntitwakishize ko byoroshe ubwa mbere mu mafaranga y'ingurane leta y'u Burundi yaduhaye ku mutumba nkuko yayatanze ku yindi mitumba umugambi twatanguye gukora twatanguye kugira ubworozi bw'impene twaraguze impene zitari nke tugomba kuzitungira hamwe turazishira mu kiraro kimwe
turazitunga ikiringo c'aba umwaka ariko turabona yuko bigomba kutunanira. Turabona yuko mu miliyoni 10 baduhaye twarakoresheje imiliyoni zababa 5 ariko turabona yuko atanyungu turiko turaronka. Ico gituma twaciye dufata izo miliyoni 5 zari zisigaye duca turazikoresha kuri hectare imwe turarima igiterwa c'ibiraya. Twarashoboye kwimbura itoni 18 twateye itoni imwe y'ibiraya ku mbuto nyakubahwa musitanteri yari yaduhaye. Vyaragoranye mu ntango uko twabigenje rero twatanguye kugisha amanama abene gihugu bose turaca ku mitumba itandukanye tukoresheje ibiharuro ndabereka nti none wewe ufise inka 5 umwungere aziragira umuhemba 50 ku kwezi ati ugaca umugaburira 100 ku kwezi kubera ntashaka kurya munsi 3,000 ku munsi aca atahana 150 ku kwezi nje ndababwira ati gwiza n'amezi 12 ngiyamuza gusanga ari hafi 1,800,000 nkaca nabo ati rero izo nka zawe ni bangahe mu mwaka inka 5 zazavyaye twasanze ziba zitavyaye kubera ziba zibayeho nabi wasanga inka yimaheze nk'imyaka 3 rero nkiramvuga ati 1,800,000 gwiza na 3 usanga abaye 5,400,000 cyanamubwira nti none ubwo zanka ntubona yuko iyo upfa umuzimugabira umwungi akazitahana muhira wewe warahomvye ntiwabimenya nukuba yuko nutwo yaronka ahandi hantu nimba ari mu kazi canke mu burimyi wasanga aguma ahereza wa mwungere gusa yiwe nta kintu yunguka na kimwe cyandabereka nti none izo nka zozo zifise umwanya unganiki wo guhonyanga ivyatsi mu ruhongore rero nyamurabizi mwese igitungwa iyo carushe ni nk'umuntu gishika kiryama n'amase kibashataye ku musozi wasanga ari nk'iryama hameze nk'aho umuntu yaryamye kuba ntirya hatota nta mase yaronkaho ndebasigurira rero abene gihugu ba mbere baravyumva ndabereka nti rero duhindure imigenzo tworore inka nke nziza zifise umwimbu mwiza abambere bacatangura rero kuzishora za nka z'amahembe zimwe zidakamwa za ziri twita inyambo bacata kuzana inka za kijambere z'amafrizone novuga nti dufise ubworozi bwa kijambere ku bice birenga 80%. Naciye ndababwira nti burya rero iryasi genda muyivyirire muyirime muyitereko ibiterwa bibazanira umusaruro bibazanira umwimbo nahone benshi hariho abatavyumva barabizi ngahaye abo nashikiye ku matongo yabo ndi kumwe n'abahungu bajene ndabapakiye inyuma n'amasuka nkagenda ngashika ku musozi tukavyirira benshi baraje kumfatira ngaho bari ngahaye hanyuma hera babwira nti none uyu musozi wawe urashoye kuwurima niba ushoye kuwurima bandanizaho ngejeje muga nimba udashoye kuwurima twe turawuhereza amakoperative barakora hanyuma ni waronka uburyo bwo kuharima tuzohagusubize rero bashaja ku kivi ku misozi wasanga bariko harima abantu bashaka 155 mu mwanya mutoya yazanyevu zose zari ziheze bataye gusarura rero imwe baciye gati bwa bundi ntitwari tuzi yuko twicaye ku mafaranga hariho na bamwe nyene icubahiro twahura bakansororera bakamba gacupa sinzi ko cari gituri mwangi akaga cari gishimwe kagashimwe bagambye bati naho twakugwanije mu ntango twarabonye icavuyemwo ko yabonye agasakoshi kuzuye amafaranga yacabona yuko bwa bundi yari yarahomvye twebwe abene gihugu bako biri Mukike ubumwe bwacu nizo nguvu zacu
twabanje kugira ubumwe rero aha muri komine yacu ya Mukike nta muntu ajyana urwara n'uwundi bapfuye ibi na biriya ngo bapfuye umugambwe cyangwa bapfuye ubwoko cyangwa bapfuye iki abenegihugu bakomine Mukike barazi ko ubwoko bwabo ari abarundi. Muri Rukina naho twari twahereye ku bworozi bw'inkoko turorora inkoko tufise umugambi wo korora inkoko zita amagi dushora amagi kandi twarabona ko ari umugambi ngira kuzohava wunguka mugabo uwo mugambi uratubereye umugambi nyene uratugoye cyane batuzaniye inkoko bwa mbere bwo waziduhaye twovuga ko yatugoye aho kuduha inkoko zita amagi yaduhaye isake turazigaburira hageze ko zita ku mezi anga atatu hageze ko zita tumva zitanguye kubika turavuga ati noneho birabaye ibibazo koperative yeje nagiye kuyakira isigaranye mu miliyoni 10 ingurane ya mbere zasigaye umuriyoni n'amahera n'ibihumbi 300 niyo yari kuri konti hasi ko ndabesha na historique yavyerekana baca rero mbwa mu nyuma turaronka kuri igice kigira kabiri miliyoni 10 tagareka rero duhindura umugambi turako twoja mu burimi turarima twahereye kuri hectare n'inusu ubu nyene cyubahiro mukuru w'igihugu nagomba kubabwira yuko tugeze kuri hectare 5 kuri ntuze ku isizeni imwe tugeze kuri hectare 5 twahereye kuri hectare imwe n'igice iyi koperative nkorana nayivuze yari ya nyuma mugabo namwe bazanye kwa musantera abizi uturi muzi 5 za mbere twagerageje kuduga urebe mu mugambi dufise tubanda yaturima cyane ibiraya ko nibyo twabonyesha kwimuka cyane kazoshobora kuriha n'amahera y'abandi mugabo turarima n'ingano ubo twashyizemo n'ingano zizana intuze gukora mu mikate. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yarakeje musitanteri wa komine Mukike n'uwo mugoronome wa komine ku butwari bwabo. Rero nagira shimire cyane abarongoye intwaro muri komine. Musitanteri ndumva ko wakoze nyene ugakora ugakobye. Ni byiza cyane nagira ndabasabe umukomera amazi. Waramenye ikigege. Wisanzwe indongozi y'ukuri nuko nyine niwe komanda niwe abereka inzira aho bipfuye akahabona akakwegera tugira uku gushikaho dushika ku nzira. Shimire na agronome communale niwe wa mbere mbonye kabisa azi icari kirumba nk'iyo koperative wemeye ukayivyurira nyene abandi bahabishinga ndafise igiti ubu jewe ntakunda no kurya gusa mugurumva nk'ubu twagira abagronome bose mu makomine bose bakameruko umukuru w'igihugu akaba yaciye yerekana ukuntu abarundi bakwiye kurema itunga. Ni nk'uko ikintu cyitwa abikorera ivyabo secteur privé nta muntu atikorera ivyiwe buke hajya bagiye gutandukanya ngo abikorera ivyabo bashaka kwerekana ngo abakozi ba leta ngo nabikorera ivyabo abakozi ba leta n'abasukura gusa bariko bakorera bene igihugu bariko bakorera abikorera ivyabo burya nararavye nsanga hari n'abadandaza ari abakozi ba leta mbere benshi none abadandaza barema itunga ntibahagaze kabona barema itunga aragira societe arindiriye kuzosaba isoko ya leta amahera akamugira ya leta kajiwe none sico kimwe n'umufonctionnaire ahema none je nawe bajije muvuga ngo murabakwiza tunga gute n'umufonctionnaire n'umugwiza tunga rero kubera arahembwa agacata gikora ikora ayo mahera yahembwa n'umudandaza leta mutuze ikintu bakikorera ikiramuhemba acataga kwikora none ngaho ufatwa tugize itunga niyo amahera ariko arazuguka ntayo twaremwe kugira umugwiza tunga urema itunga rishasha haje igihugu ubutare dushoye ubutare tuba turemye irindi tunga tutahorana ikintu cyose duhinguye tuba tukoze ikintu. Imvukira za komine Mukike nabo bakaba barashinze intahe y'ubushobozi bwa koperative yabo. Koperative twayishizeho
mu 2019. Ni koperative d'encadrement bijye bavuze mu mazone yuko baburya imbuto, twebwe imvukira bakora i Bujumbura no mu yandi makomine cyangwa indara z'igihugu, twararoye hamwe turashiraho umutahe, umuntu umwe wese atanga ibihumbi 600, turijana ubwa mbere duca tugira umutahe w'imiliyoni 60. Hanyuma tukagera tuti igikuru sukunguka, umwe wese ngutagabora inyungu, mugatwumvikana yuko umwe wese arima mu banywanyi, hanyuma iyo koperative ikadufasha kurondera amasoko n'ingene hamwe tworonka amata dushaka kuyashora nk'ibujumbura. Ivyo tumaze gukora rero nuko abavuga nk'imayuyu barabizi, turamaze kuzana ku mwaka imbuto z'ibiraya zirobanuye, tukaja kuzirondera muri Zabu, Kajondi, mu Kayanza aho ziri hose tukazibaha, hanyuma umwimbo ukaba mwiza. Ikindi twakoze nuko turorora muri centre semences turase hinka, kugire wa mugambi mwafatanganya ko mukuru w'igihugu zanka z'ubusho zihave hazi inka nziza zikamwa menshi, duca tuzana amashuri meza, abantu bakimisha bagaca baronka inka ziri croise zifise akamaro. Aha rero tubasaba yuko mudushigikira, murumva ko ari koperative d'encadrement nk'ubu kuja kuzana imbuto, abantu barabizi ngaha twarazanye imbuto n'amase kugire zingano tukazitanga muri komine, bisaba uburyo bwinshi cyane, hamugasanga ntiduheza ngo twunguke, haraho bikenera ko badufata mu mugongo. Kindi novuga nyakubahwa ko nosi jambo nukuri muri no komine nubwa mbere turonka umukuru w'igihugu atugendera ngo atugirisha inama ko nubwa mbere kuva iyi komine ibaho. Je murabona ndakutse baraza bigira kamara minota 2 akabona musantera gashigira, ariko mwebwe barasakanya muratwumviriza. Ico nosaba abantu batari bavuze, komine Mukike ifise ikintu kiranga, hariho le sommet le plus élevé du Burundi, iri kuri Heha. Bibakundiye muzohashike, muce muhashira ikintu kizohabamenyesha, no mu myaka 100 bazoba badukurikira bazogere bati nyakubahwa generale yarahashitse, arahashira ikimenyetso, no Murundi wese cyangwa akiri muto ava mu ntari yari yose akuze ashobore kuhashika aho hantu, habe ikibanza ciratiro gituma no muntu avuye hanze. Hari abantu benshi bahora bajayo, abazungu bakagenda bakahashika bagasubira inyuma, mugabo atakintu kiharanga kihamenyekanisha. Mugabo birashoboka yuko undi munsi muhashira nka tour muhari gacumona nk'Igitega kandi Bujumbura. Avuze ikintu cyiza cyane, ubwo butumire ndabwebe tourisme nayo no kurema itunga. Erega n'itunga Imana yaduhaye haye, ujya musozi n'itunga Imana yaduhaye. Kijya vuze urazo tucubatseho kushobora kuzubona hinjiza ahamwe Mukike, ugasanga ku kwezi irinjije amamiliyoni y'amadolari. Uko bose bavuga bati ngiye kuraba aho gasozi ko yashitse yarafungura. Icambere ushira utuntu dutuma abaho. Hajya urashobora no kugira ikibanza hasi aho aje n'imodoka ishikira bakigira nawe akaduga kwawe tumwe tutabiduga. Aci yashika ubacafata ukanda taga mahera. Je nagiye ahantu mu Bushinwa, umwe wese yavuyeho atanze amadolari ashika nk'amajana 2. Barakujana akamani nakari kamutanze amadolari 10. Ukagenda bagaca gushikana hajya nturashika iyuti ugatanga bagaca kwicarika ukamarisa kugira bazugura agafanta uguru turi bagaca kujana gushika uzosaga kugira ugaruke uvuye utanze nk'amadolari 200. Ugasanga abantu ku munsi barenga nk'ibihumbi 3. Mwumva haba haciye amahera nganiki. Erega icyo nitunga tuba turene.
ikindi notere intege ndashimye cyane imvukire kuko ndakarorero mu bandi mwebwe nimwe muzi yo muvuka muvuga muti iwacu kirazira ko hagayika hajya twari twabyumvise nawe ngo ukiza kiri iwabo kugira werekane ko ukize iwanyu bukize mugabo utaha iwanyu ugasanga muri Nyakazi banyokorome barataha muri Nyakazi ngo ni wanyu uca utabakwakweta mugabo iyo bateye imbere bacamo utuzaba we niko utubaka akazu keza kandi ndabizi ko ufise amahera kubera iki utagira kubera iki wambaye urukoti rutameshe kandi ndabizi ko ufise amahera kubera rero imvukira zaziduga ari abasirimu n'abandi baca bigana ugasanga bose babaye abasirimu bigaca bigenda neza none ndabashimiye cyane imvukira namwe muri akanakarorero twese twafatirako mu makomine yose. Evariste Ndayishimiye akaba kandi yagize ati ivyo guca umwano abarundi baze barabiheba bemere ko uburundi buriko buratera imbere. Ibintu byo kwica umwano biratwononera cyane ko ntidushobora kumenya aho tugeze niyo tujya utabona igeze rero biragoye kumenya n'ingene igenda. Ubu turiko turagira igicapu cy'u Burundi mu 2040 tukavuga rero dushaka buzoba bumeze ucuvuga uti twoshikayo gute ubanza kuraba aho ugeze none wowe ufise inka 10 gato uvuga ko ufise 2 je nandika ko ufise inka 2 nuvuga dutanguye tuja kurondera inka 50 duhereye kuri 2 none uvuta duheze umuvuduko ucuba mubi ibintu nk'ubu twatejempura iyo nka ndabirabira naho twica umwano ni muve i Bujumbura muri ko muradugira mumaze kubona inzu zubatswe zingana iki kuva mu 2005 shaka muraba inyabiraba hajya kwikomeye hari inzu zingana daba kajya ku mutumba mubona inzu zuzuye none ajya si kimenyetso cy'amahera none si kimenyetso wewe utwake inzu warayibuze akaja kugura amabati urayibuze cyari kimenyetso muze muraraba aha hose kwibarabara hari inzozi ikabiki ibijya byose n'ibimenyetso nagiye mbona ngiye mu kibumba ahantu ntahora mbona hajya mu kibumba rimwe kaburimbo karaba kuri ya komine ntuzeye nisoro oya kayoba uravye hajya hakurya nza mbona igisagara chamamagara baramatari hewe iki gisagara mbona ngaha mwarigeze muhabya birinze ngoreka ngo kiduze nk'ibizinu nyene kunyene iki ni kimenyetso none nk'ubu komine Kayokwe irazi yuko yateye imbere kuko maze kubona abantu bakutuzu twiza hajya ni kimenyetso cy'iterambere. Umukuru w'igihugu yaranavuniye akagohe abarundi ko bomenyera kuza baraziganya ikintu cyitwa kuziganya mu kige neza nari ndi kwavuga mu sitade bivuga nk'ubu hari hageza hajya mwavuze urunani mukagira nka microfinance kugira muce mugurani wanyu nyene rumwe nyongo yinjira iwanyu nyene hari abadandaza nigeze guhanura mu minsi heze ndabantu bakugira koperative ja hamwe musabe ideni hanyuma mwebwe iyo koperative nizoba ari grossiste namwe muje kurangura muri iyo koperative abirima baze kurangura ndamwe murangure ntimuzora bico muzobona hamwe akibiri baramara abagize iyo koperative bose bamaze kugura ama probox bahereye kubusa ubu nabwiye nti none muri abantu murenga 10 mufise ama probox kuri iyi centre mukamugize koperative abanywanyi bose ngo bafise ama probox cyadabwira none iyo koperative yanyu niyo kigira agence de voyage ayo ma probox nyene se mukorera akora ivyo iwaje akongera agakora n'ivyo abantu amahera akaguma yinji uradutekesheje umutwe ngo umuntu ngwiwe ahora yirirwa yicaye ngaho ngo ataharoye imodoka ikaguma yicaye ahajya rero uronka nka promotion wowe uhembwa 100 ugacehembwa 150 tuvuga uti ndarose inyungu ivyo 50 birenze ko ucugenda ugasaba ideni mu ibanyi ugacuza atanga bya 50 inyuma y'imyaka ingaho uzosanga utunze hari umuntu igitabo nasomye yigishije ico bita kwikukira mu bijanye n'ubutunzi independence financière yateye igihara twenza uri kurasoma n'agatabo koroshe cyane gusoma ugasomye ntiwoshaka ugaheba udagahejeje acavuga ngo niba ushaka gutunga banza wimvira ikintu kimwe uti mbega kuno munsi ndosa akazi nk'ubukoca gafa nzobaho gute
ikibazo ciyumvire ko ndose akazi nikaca gapfa nzoca njana ati guhera uwo munsi uca utangura kuziganya acavuga ngo umushahara ugaburemwo kane acavuga ngo hariho umuntu ngo aciye avuga ngo hanyuma nobaho gute ngo ndamugabuyemwo kane kugira ngo igica kane gusa acabaza ikibazo ati none kare utaronka ako kazi warogiye uraronse umushahara wase kugaburamwo kane none kareho utarawuronka wahorugiye nariko kubwira ingene uziganya mu gihe uzoba wavuye mu kazi ako kazi gaheze none ucuja gega karahera umuntu ashobora guhomba narifise societe gahomba none n'ucuta none uranja ntubigira gute niyo cyo namagaya abantu baronka akazi bagakora nabi mwisazo rose akazi wokora neza kugira ngo muze muhombe mugabo ahandi tumenga no kurya n'ivyagusa aho yakuye ya mbere umutayi wa mbere ntazokora no kurikira bijya n'amakosa akazi karahera. Evariste Ndayishimiye akabona ko hari hagatima ko kutiyemera kabuza abarundi kwiteza imbere. Rero mvuga Imana yari yaraduhaye igihano kubera umutima mubi twari dufise. Ari hakadayimoni kabuza iterambere kugira twame twidodo. None mwazo biduhezagire kandi dufise imitima mibi. Ari hakadayimoni rero n'amabona kabuza ko dutera imbere kugira tugume twidodomba ko dukenye. Kandi widodomvye na Imana mamuvanyeko. Eko ndani umuvuzo ati Imana turi kumwe wihebuye Imana wayihebye hanyuma rero nega ndabivuga twarapanze neza ngire tujya tugira ihinguriro rejeje kuripanga neza hacaza umuntu ngurumva ngo burya ubwira ukora ihinguriro ry'icuma ngo hategeza kuba hariho ngo isosiyete yavyize neza iri karifiye ku isi yose ngo niyibikora ngo hanyuma ngo gutyo gucuma ukuyemo ngo kikemegwa none rero turumva banza murindire rero tubafashe ivyo vyigwa reka duca turahagarara haheze umwaka abo twari twicaranye haheze umwaka nta n'amezi abiri arahera dusubiye kwicara hamwe burya warabonye ko turi igihugu none wa mugambi twawuhevye gute turabana mu maso twese turatwegana none ngo si wa mugabo ngo yaje bakatubwira nawe yaragiye ntiyagaruka wo muri Canada hanyuma sha buryo dufata tukikora bijya hingo ntibageragiyeho ntiboga yicuma bakibo tutirega ko na bwa bukopo bw'amatomate birimba barakora nk'amaferabe ko bwo buvamwo icuma tugacubagisha ubutare nibwo twokora mu icuma bikanga reka twace tumatisha nakadayimoni kuko twintumbero mu ndwe yahera niho twihaye intumbero kandi baci banyemera bati twebwe mu mezi atandatu tuzoba twakoze akahinguro kazoba kakora ivyuma itoni 100 ku munsi dukora itoni 100 ku munsi mwumva ivyo vyuma bingana gute hanyuma cyana mati igihe kingana 3 mu mezi atandatu genda bahaye umwaka aha twumvikanye mu kwezi kwa kane mu 2024 ko nzokugura iyo hingura. Ikindi umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye asaba no kugwaruka goza rurigira ku bandi baba bamaze gushika ku rugero rwisununuye. Ugwaruka ajya matemanyaje urabona ko nca ndabazana rero baje barabwira abandi ngene bimeze ntigihe ngaha muri intara ujya mufasoni yabaye wa kabiri kubera ubworozi bw'inkwavu akavuga abakozi ahakazi akavuga ingene yahejeje amashuri akabura akazi agahava kihano no nawe agahabandi itunga riri ngaha nyene turarigendana ico twatubitse muga nk'ujya bavyumvise abandi bwabundi inkwavu zirimo ikintu harimo ikintu ubu nagiye numva uwumbwira mu gwaruka nyene yuko yafashe ingingo yo guhingura amaganga y'inkwavu kugira avemo umuti w'ibiterwa nkajya mwumvira mupomvye bijya biraya harimo mwatariza amazi n'amaganga y'inkwavu ingwara ntizishobora kuza ubu uri kushiramwe amase ukongera ukaba uriko uravura n'ibiterwa haje ipombe ku vyamwa muzosanga biyagayaga bikura n'ingoga icyo twari gukimenya gute ataba baje kugikora urazi kugira ugasanga urashora ukongera ukafungura neza washoye haje nababwiye muzosanga inkwavu zishobora guteza imbere igihugu
mukavuga mutaye amadolari avuye he kuko ndaraba mu bindi bihugu hari habo je namanguma niga kuri internet ngira amaroshereshe kazibona umuntu akubwiye ngo wobo mu miliyonere gute woroye impamvu agaca kwere cyangwa ikirayi barakubwira ati ushaka kuba miliyonere gutunga amamiliyoni neza giriki impamvu ndabona hariho umusore araho ni muri Benin ni umutunzi akomeye yatungishijwe n'impamvu gusa hagiye hariho narakunze hari umukobwa muri iki gisagara ca Bujumbura yavuze ngo je ifaranga naribonye ngo abijana ngo sindayagaya we tukagereza nuvuga ngo amahera ngo ndacisha mu burimwe n'isuka cyane mu mpamvu cyane mu mbeba wowe upfa kubona amahera mabi namibano amibano kumuzo yaronde mwebwe mukorera leta mu byo urazi naho wawe ufitiye amahera hanyuma gacu giturire urazi ko amwe wari ufise ubu yaronze yose urayare ugagenda akagika ibintu amahera yarose utayakoreye ni mabi muratora haba niyo umuntu akugabiye amahera ntumenye yaciye kubera ntubuzi ingene aronderwa rero turakeneye yuko turondera ikintu cyose gishobora gutuma tubaho neza turya neza tukaryama neza tukambara neza kandi bukabashinwa mu myaka ya 80 bariko bakora amabarabara ngamuru bambara ibihuzu byirabura bisa no turato emwe twahera n'ingoga kabisa barabakene kiyagiye barabakene abashinwa no musi usanga yambaye ikositime n'ishati yera ikoti yirabura n'ishati yera n'ikaravati itukura umushinwa uramubona ingene yambaye gari ibyo nibyakeye umugabo kugira ubishike gukora ijoro n'umurango urakora rwose ahubwo twari gusa nuko Imana yadutwengeye twetaronka umwanya wo kuruhuka n'uwo gukora kandi tukimbo nicyo gituma abashinwa bari bambwiye ngo Uburundi ni igihugu cya mbere gitunze ku isi cyo barigeze je tumaze guharira kenshi ngo Uburundi ni igihugu cya mbere gitunze ku isi reka ubukene buratwishe tugira dupfe ngo ahantu mwebwe ngo muryama kabiri mukarya gatatu wiyumvire ngo tukarondera ngo abagwayi kwashi tukababura ngo nimwibaze umunsi mworya rimwe mukaryama rimwe nimwiyumvire uwo mwanya muta umunsi mwawukoresheje noye muzobikwiza hehe ahantu mukwirwa murya kabiri mukaryama gatatu kandi kuvuga ngo kurya rimwe niba bavuze yuko kurya rimwe akubwira bati uri ku kazi urashobora kurya uri kurangwa bakaba twebesha kuko bakare ko baragura ikigoro ugendo yakiriya wambaye karuvati uri mwigisha ngo ndahita ikigoro ngo gihenda muri Amerika niho nasanze ubu bose batwara udusakado naho yambaye ikositime ni sakado kubera iki ukuboko kumwe gufata umukate ukundi igikombe cy'icyayi bya bikoresho byiwe biri mu mugongo agaca yigira uzobona bagiye mu kazi muri Amerika ntawe yaga n'ubundi umwe wese urumva petit déjeuner ayifata ariko aragenda nta mwanya afise wo kuyaga n'ubundi kuko ariko ariyumvira ibyaza gukora cyasanga umuntu yambaye ikositime yakuye ikoti ayishyira impande yiwe aryamye ahantu kwibarabara none ubu nawe n'ibiki wankubwo akazi kambere agahejeje wagiraje gukora ka kabiri ngo burya hagiye araryamye ngo yashizemo soneri muri telefone ikimukangura aca yoga mu maso hajya kuri rya robine ubona aca agenda gukora akazi yagira kabiri ati uko atashe ni kure ukabona abandi ubona batunze nuko bicaye nkuko yamarika aravyigisha abarundi ati turi kumwe twese birashoboka. Evariste Ndayishimiye yarerekanye ko abarundi bagiye hamwe Uburundi buzotsinda ubukene n'inzara. Ibintu byose iyo muri kumwe muravuga muti wokora iki twogikora gute mugashira imitwe hamwe amazi mwe mwavuze ngo mukoresha amatwi yo mukagana arazwa ajya bazashobora kumera gacaza ari imigazo cyatungura kajya muci mugasanga imigazo iri kuyazunguruka ahubwo umunsi umwe nzogaruka harabe ndabatekesha umutwe kubera jenja mu zindi ntara nkaraba ingene abantu bagwa bateka imitwe bazi ujya mwanya muci irijya ci imwanya rimwe kera niyo nzara twaca tubona
wicaye burya amezi wicaye niyo uriha sinzi ko mwibuka inzara yahora ifata abantu kuva mu kwa mbere kuva mu 12 gushika mu kwa gatatu hari inzara mbi rero vereza avuga ngo bigwizarira hari ndavuga nayo wabonye inzara kubera iki ajya amezi twamara twicaye muki twategeza kuyanya n'ubu ahantu hose bicaye muki badakora akantu nico gituma nari navuze nti abaguverineri bahimiriza abantu umwe wese mu muryango azagira karima basi kimetero 20 agateremo imboga birashoboka none amazi yo gushaka amatafari yo tubaye ngo ako karima ugize akagara gutyo waciye ugasenzera ingunguru imwe ndazi kuri kavomera iminsi 2 none niduha tuvoma ingunguru zimwe no kuvuga utwo twose rero no guteka umutwe ikintu kizotuma udakeneje ugacufata za mboga ibyo bitunguru ari ibitunguru kabishora warimwe ishora yindi ukarya mugabo ukaba ufise ikintu uzoga umufungo hariyo ajya muri yonde mu gisagara murambaza nti akabegete k'ibishayi tikabuganga muraza ndera kabugwaye mugabo ugasanga ku rugo rw'iwacu ntidushaka gushira ku bishayi kandi byose bikubwira ngo mbagara ntibigwara no kugwara hajya mu babiganisha muri amakoperative umwe wese akavuga ati ku rugo iwawe dutereza kuhabona hari hatondera kw'amabungo n'ibishayo muca mwegeranya mwese mucumbura mukazobora bufisa amahera mu bishayote kandi mutarusha amabungo mu Burundi je narabajije gakora fuito nuno musi arabuza amabungo ari igitego ushobora gushira ku rugo gutya rero muri mu koperative mwese mwari n'amabungo hajya murashobora gusanga ku munsi mwegeranya ibiro nk'amajana 2 muri abo mu koperative muca mushorera hamwe ngiye ari koperative rubisa bigwiriye iroye wewe wajanye inusu kilo wundi wajanye kilo wundi biro 2 wundi biro mutera nico kazobona itoni nimuce mushora muri fuito mukuri wewe wenyene uzoshora inusu kilo amahera bari mugabo ni muri koperative musanga mwateranije n'utuntu duto mushobora gukora dushobora gutuma mutera imbere guteranya amatongo kurabuti dukora iki umwe wese akora iki muri koperative ariho koperative nabonye bavuga bati twari mu bigori dutegereza kubona nawe wari mu bigori kuko twabirimye iwawe turi mu bitunguru nawe wawe dutegereza kubona karima k'ibitunguru kugira ngo ntuzuvuge ngo urashonje ibya koperative z'iwanyu gutyo uca usanga niyo hageze gushora nawe urazana ibyo wawe ugashira mugashora ivyo byose ni ibintu biteze imbere cyane Avuye aho Mukike umukuru w'igihugu yaciye aja Mwaro muri komine Rusaka aho naho nyene yaganiriye n'abahurikiye makoperative sangwe yo ku mitumba inama ikaba yabereye ku mutumba gw'Intare zone Makamba muri iyo komine ya Rusaka naho nyene Evariste Ndayishimiye yarumvirije intahe z'abarongo ya makoperative azi imbere y'ayandi mu kwitunganiriza imigambi aho berekanye ukuntu burimye n'ubworozi vyabateje imbere ubu intambwe tugezeko yaba mahangare na yacu ntituja gukota ariko na koperative sangwe iradukota twarayihaye ahishira umwimbu yaba ku mwene gihugu nta mwene gihugu numwe aba mu nzu itari y'amabati mwene gihugu ari mu yo koperative dufatane mu nda araronka agapasyo nukuvuga buri mezi 3 azararonka amafaranga azaragenda ku munyabigega atora amafaranga 50,055 twaraguze amaprobox 2 turagura idina izira iraja kuzana ubwatsi ija kuzana imbuto ngaho igisozi turafise amamoto 3 ivyo vyose urumva ni ibintu vyiza gose cyane inka nazo turafise inka zirenga 10 ziriri ndani no kuvuga ngo twihaye hangiro bivanye no kubera amase tujya kuyakora Bujumbura ku giciro kirekire twaciye twihangiro yuko tugura inka ziguma ngaho ziza zirahiduhingurira ya mase twajya tuyavumbura tugashira ngaho akabanza kidekompoza niyo tuza turateza ubu nta mafuso tugikomanda Bujumbura dukomanda amafuso make yagose cyane
tuvanga na yayandi y'inka zacu. Aho mu Rusaka umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba yaragarutse ku gatima k'abarundi batari bake batemera ubutunzi bafise ibituma Burundi buguma buharugwa mu bihugu vya mbere bikenye. Ico bituma bitanezereza iyo mbonye abantu bariko barabesha ku buzima bwabo. Uburundi je ndagenda ibihugu bitari bike kandi araba ingene abenegihugu baho bameze. Nimwiyumvire igihugu bavuga ngo nico cambere gikenye kw'isi. Nkabanzi igihugu baryivu. Inzara yabateye gushikaho baryivu. Bagafata ivu bakarigosora, bakarikora ngo rimere nk'umukate, bakunde barye bumva ko bariko baryimbya. Mugabo gacavuga ko Burundi ico gihugu cambere gikenye kw'isi kubera iki? Ni twebwe ega bobo abanyamahanga ivyo vyo kwiyorobeka, ivyo vy'uburyarya, ivyo vy'ibinyoma ntavyo bazi ko umuntu yamavuga ukuri. Twebwe rero umwe araba afise inka 10 agacavuga ngo nifite ubuguma bubiri. Umunyamahanga cyandika uko nyene mu Burundi umutunzi wa mbere afise utubuguma 2. Uvuze uti urabona uragenda mu Burundi ugashika hano uti mwariye eka ikigo kiratwishe. Ukarabugwaye kwasha ukamubura. Ukarabugendera ku magufu ukamubura. Ujya munyamahanga cyandika uburundi abarundi bose bararusa. Nivyo cyandika. Ibi rero biratera iceyi. Burya hano hose honye bavuga ngo urumworo urateba ubwo bwo rukamegura bwambaye. Ukabura morale. Aho ugeze ahantu hishimire. Ubu rero harageze ko tumenya umutahe dutanguje n'uwuhe kugira ngo tugende. Nariko ndiyumvira ico gihe mu 2004 na 5 komine Rusaka uwari kwisaka yose akayisaka nta miliyoni amajana 2 ari kusagamo ndabeshe. Oya kabisa twarabora. None uno munsi mumaze kumva abenegihugu aho baja hamwe ugasanga bagura imiduga bagura amapikipiki umunywanyi wayo akaba afise inzu y'amabati. Camwumva uwo mutahe bafise uno munsi turiko turawujana tukawukoresha. Mbwira ingene hotera mu 2040 komine Rusaka bose bataba ku mabarabara bafise amatara n'amazi. Tuvuze ngo tuje hamwe. Ni ibintu bisanzwe cyane kuko Imana yarahezagiye Burundi. Turafise umutahe. Ujye umutahe wa mbere no kuvuga ururimi rumwe. Abantu gushira hamwe ubumwe. Iyo tutaronka amahoro tugira ubumwe twebwe tuje hamwe. Kuko kare twari ntubana. Umwe wese hari imvugo yari mbi ngo utambara na mukeba ntakubita urugohe ngo mwana wundi imbaguhisha ivu. Iyo migani niyo yatwishe. Kuko waguma winuba mugenza mbega twoje hamwe amahera ntiyo yanyiba. Mbega ukaguma ubona kumenga n'umuntu utokwizera. Mugani murabe tutangwe kwizerana tukaja hamwe. Evariste Ndayishimiye akaba yarangije ico kiyago n'abanyarusaka asaba umwe wese kwigira inama yo kuronka ico yoshobora gushora ku isoko. Aha turi ngaha twese nababwiye nta twese dusangira umugambi umwe. Wowe kwana n'ubukene aha twese turi inteko. Aha twese ntagira uvuga ngo ni muto cyane mukuru. Twese aha turi ku rugamba rwo kurwanya ubukene. Umwe wese cyambere yigira inama avuga ati jewe ku gahanga kanje kuva uno munsi ntegerezwa kuronka ikintu nanje nshobora gushora ku isoko. Ntibigoye kandi ari uciye avuga ngo biragoye. Ntagigoye kihari. Reka ndabereke muvuze je ndabereke ikintu nyene ubu nyene atamezi 5 azohera udashoye. Ndakibere genda kurugi wawe utere ibishayote. Oye beko mutse mutwe tere ibishayote ushorora ariko batagurira. None ibishayote utere kurugi wawe byose biriko biraranda wo biryo ukabimara.
wobijuka bibara genda murabe akabegete kibisha yote hajya mu gisagara amahera kagugu. Imbere yuko aremesha ico kiganiro kuri uwo mutumba gw'Intare, umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye akaba ari yabanje kugendera imirima y'ibiraya ya koperative Sangwe Gasenyi iri ku mutumba Kirambi muri iyo komine nyene ya Rusaka. Iyo koperative ikaba igeze ku mutahe w'imiliyoni 153 n'ibihumbi 350 y'amarundi.